Tabo kaisa mangpili kaisa photo social media ba Facebook rok hai platform rogo share wngwi tongo mo wngkha khoroksa tiprajak bwrwi kubun bongso bai kaijago hwnwi kok hwnkhe mose je tiprajak bwrwi kubun bongso bai kaijaknai bo khoroksa doctor hwnwi aro salai tonglaimani tai poije chwla bai bo kaijago ah chwla hwnkhe hospital sweeper bai kaijago hwnwi salai tongo mane hospital sweeper mane je hospital saaf khainai rok no hwno hwnkhe o je salai tonglaimani bwswk jora tw kubui omo o kaisa caption noro naiwi ba nugui manano. Chwng kisa privacy niyom no follow khaiwi chwng o je caption rwgnani mung rok phunukliya haibano bo swimani caption ang nokno poriri khana rwno. Chini tiprajak rokni nomona rok no nainani akaisukha social media rogo hapkhe no amtwi hai mang nugo khangrwui chwla bai kaijakmani khangrwui chwla rok bai tonglaiwi manjakmani. Chini tiprajak rok jesa phano educated tei officer kotor kotor khai di baat kaijakmani le khangrwui chwla riksha driver car driver tei mistri samung khainai rok no se naitukgui kaijak bwle chini tiprajak rok khangrwui chwla rok no aswktai hamjak hwnwi bo caption no swikha tei tolao bo taisa caption no rwwi swikha ST reservation bai doctor mangkha kaijakha kalabuni jaat hospital ni sweeper bai haire buduo bwrwi nwng te wngliya sia bai sia chwla phano naithokdi hinui kala pura kala hwnwi bo bini caption o rwkha. Chwng bini identity phunukliya tamoni hinkhe youtube ni guideline buini privacy no chwng phunukya tei chwng o kaijaknai bwrwi chwla ni mwkhang bo phunukliya tamoni hinkhe bongni bo privacy tongo. Haibano social media rogo je share khai tonglaimani mangpili je khoroksa tiprajak bwrwi doctor khainai kubun bongsoni hospital sweeper bai kaijago hwmani amo bwswk jora twi kubui da chalokda ah mangpili simi se nokni bwskango tubuwui phaio. Norok jotui no omo kubui hinui sai mankhakhe norok comment khai saodi norokni right tamo. Ek faising hwnkhe chini tiprajak rokni kaijakmani ni mangpili tei kaisa faising hwnkhe chini tiprajak khoroksa bwrwi chwrai bwsa umor suksukya 15 bosorni Alpana Tripura mungwi khoroksa porinai jwk chini tiprajak bukhuk saichung saichung no kotok soriwi thwikya hinui kaisa mangpili kachuk phaimani. Belai no khari masichacha koktwma kaisa kathai faikha o bukhukjukni bo sal kisa swkang bumo buphasom bai kaijakna hwnwi nainaimani ah kaijakmano bo saichung saichung ni sak bethang bai mwthak rwkha. Amoni yagulo bo koyek mas tabuk mas ni bisingo no haino hai niji niji no taisa langma sachuwi rwkha. Patimung wngkha july bari devdaru ni amchaini patimung. Saimanka bukhukjuk Alpana Tripura phungo bwkhang suna hwnwi nokni nokhorui thangmani. Nokni nokhorui thangmani pore nogo kiphilya bo wngma bai nokni borok rok kamini nok gana gini ni bolong rogo kisa naitokmani aro bono buphang sakao khai pwra khai totora kotor sojak khai mankha ulo dwkhwi rachuwi buma buphasom hospital twlangna nainapuru hwnkhe langma chokha hwnwi bini koktwma kachuk phaimani tei buma buphasom no Alpana Tripura saichung saichung baithang tamoni bagwi langma sachukha swngchakfru khai borok saka. Chini bwchajak tamoni bagwi langma sachukha mwsaimaya tamoni hinkhe bo kaham kwrwng tongthokjaktwma tongo hwnwi. Yang koktwma thumnai rok khe swngkha je bono sal kisa koyekma swkang kaina naimani umor sukjakgo teibo saichung sak baithang mwthangmani amono kiting kide bo saichung saichung ni langma no sachu hwnwi sapuru khai buma buphasom saka amo wngliya amo laiui thangjak. Tabuk hwnkhe bo kaham tongo tei tongthokma tongo hwnwi borok sai khwnarwkha. Nung tabok ain ro tongo de child welfare ni darakya tongo je nung compose ro bakhlai nung bana kayani hinjagya sar yang khanadi bwhlai buna ang samani halai lekha poriya amoi ji mobile bai thung hnai sifungni khlido lekha poriya hnai nana sala kai khigirna ai ni ang thamchi bai korok khasa ja
halai si buni madumi to ar kuno kore si phaya matre siangni sesongoi buni mate ichha khlai tong lekha poriyo iskulo thang hasi khusi khlai tong bo buni mate buni ichha khlai tong bono joto keha manja bono buni mate khlai poriyo sago thang ta chai স্কুল bo porikha chole jago khub আনন্দ khlai halai গত সোমবার দিন halai আবার রেজাল্ট সে হেবলাইনি বংনি স্কুল প্রাইজ বো মানবুজা ব্যাগ মানবুজা halai ni jono sikuti saro baisara phaijago চন্দ্রকোলা rawakro baisari munija halai kajang kok hongkai mose je busaje kaham tongnai tongthok tongnai bo tamni bagui nijini langmana sasuna nangkhana tongthoksu tongo hongkai kok hongkai mose borok khoroksa nijini langmano sachugo karon bini bwkhao kunu kaisa kok tongo kok khujak tongo bwkhao dukho tongo a bwkhani dukho kebono sawi maya wngui no bo sajung no a hasaka tongno usungya hinui nijini langmano sachuwi ruo hingkai chini bukhukju alpona tripurani bwkhao kunu kaisa le dukho tongna haipeno a dukho rok bini buma buphasom bujiliya na amoni bagui no bo bini langmano sachukana hinui chung uansugo hingkai paithago amsuk chimino kok kwchangmung rwnai jara buma buphasong hingjaknai rokno je norok muchungma bai simi norok ta uansukdi nini bwsa bwstui tamo uansuk amono bo kisa uansukdi norok nijini bwsajuk umor sokya no kainui uchungo hinui haino bini morji sararok kaina rok hinui ta uansukdi tamoni hingkai khoroksa borokni imang tongo khoroksa borokni wngna uchungma tongo bo a wngna uchungmani chini nukni nukhungni borok rokno no sawi bujiri mano nijini ama babu se nijini toko kusto no bujiya hingkai dunia tai boda bujino hinui borok uansugui paio tai je mwtui hai hamya uansukmung tui tongnai chini takhuk bukhuk je kuya monai tongnai rok no khe kok kwchangno uchungo norok kaisa problem no se hal khai rwi mano hingkai norok kubuni phaijak problem no bo hal khai mano tamo maya tongani problem sibili problem bo life o tongmani no life o phainai no a problem no katirwna se nango mwtui khai problem ni thani harmaniwi norok nijini langmani thano har tamani di amsuk kok kwcharmung rwui ang ani video no mapari sinai norok ani channel no jajak khaiba like subscribe share khai di mwtui hai tebo kotal kotal video rok manani bagui।